Аефир аҿы ажәабжьқәа. Абзиара шәымаз, Аԥсуа радио зыӡырҩцәа, амикрофон аҿы Кама Адлеиԥҳа, абжьыла аиқәыршәаҩ Хьыбла Чамларԥҳа. Аԥсуа жәлар рҭахрақәа аефир ахь рцәыргара иазықәԥоз, зира, зыҿиара аԥсуа ҭоурых иузалымхуа иаласоу Аԥсуа милаҭтә радио жәабранбза акы инаркны аинтернет ахархәарала азыӡырҩразы алшарақәа азаԥҵоуп. Уи абзоураны аԥсуа телехәаԥшреи арадиои афеисбук адаҟьақәа рыҟны ишиашоу ицо аефир азыӡырҩра адагьы амҩаԥгаҩцәа рбарагьы алнаршоит ари аԥшьгамҭа ҿыц. Аԥсуа радио аредактор хада Адгәыр Гәындба излазгәеиҭаз ала, ари даараӡа акрызҵазкуа шьаҿоуп. Аԥсуа радио даҽа шьаҿа бзиак ҟанаҵеит уҳәар ауеит. Ушьҭа аинтернетлагьы ҳзыӡырҩцәа алшара рымоуп ҳрадиоефирқәа ирзыӡырҩларатәы. Ажәабжьқәа роума, атематикатә дырраҭарақәа роума, адырраҭара «Ашьыжь», иара убас «Аԥсадгьыл абжьы», афеисбук ахархәаҩцәа еиҳараӡак алшара рымоуп Аԥсуа радио аефир азыӡырҩра, нас мышқәак рнаҩс макьана атехникцәа аҽазыҟаҵара иаҿуп, аԥсуа телерадиолахәыра асаит аҿгьы Аԥсуа радио иазыӡырҩратәы иҟалоит. Абраҟантәи ишцо еиԥш, егьырҭ ақалақьқәа зегьы абас иара шцо еиԥшҵәҟьа рлымҳа аҟынӡа инаӡо иҟоуп. Ари еилызкаауагь рацәаҩуп, аха инаҵшьны иазгәаҭатәуп, абри ателевышка ҳәа иҳамоу аҟынтәи акәӡам асигнал зроуа, интернет ахархәарала ауп. Убри аҟынтәи абра ишааҭыҵуа ицқьаны дара рлымҳа аҟынӡа инаӡаратәы лшара рымоуп, акзаҵәыкы агәаҳәара змоу дашьҭазароуп, аефир хыҟоу иԥшаарц азыҳәан Аԥсуа радио адаҟьа аҟны, аԥсуа телерадио еилахәыра адаҟьа аҟны, иара убас аԥсуа телерадио еилахәыра асаит аҟны. Ҳаамҭазы адунеи аҿы аӡәгьы изеимадаӡам еиҳа ԥыжәара змоу интернет шакәу. Уи аганахьала Аԥсуа радио алшарақәагьы ирыцлеит. Иҳәатәуп, ҳаамҭазтәи атехника ахархәарала ари шлагала ҿыцу. Ари аԥшьгара иабзоураны аҳәаанырцә иҟоу ҳтәылауаа амилаҭтә радио азыӡырҩразы алшара рзаԥҵахоит. Уи инаваргыланы дареи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәараҿы цхыраагӡа духоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иазгәаҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳтәылауаа, аҳәаанырцә иҟоу, Иорданиа иҟоу, Ҭырқәтәыла иҟоу, Америка иҟоу, Швециа иҟоу, дахьыҟазаалакгьы даҵаҩызар алшара имоуп Аԥсуа радио азыӡырҩра. Ҳҳәаақәа ҳарҭбааит ҳәа убри ала иаҳҳәар ҳалшоит. Имаҷҩым иахьазы Аԥсуа радио азыӡырҩцәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадио еилахәыра аиҳабы Ирина Агрԥҳа иазгәалҭеит, ас еиԥш иҟоу аԥшьгара ҿыц иабзоураны урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа иазҳап ҳәа. Ари ҟаҵатәижьҭеи акрааҵуан, атехнологиа ҿыцқәа маҷк ҳрыгхо, ҳрыхьӡо убас еиԥш ҳааиуеит. Исгәалашәоит, шықәсқәак раԥхьа даараӡа игәныргон абри ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадараҿы, Аԥсуа радиоаҿы есымша иҟан адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы», убри уахь инеиӡомызт аҟынтәи, дара ираҳартә иахьыҟамыз азын, убри игәнызгоз рацәаҩын, аха аҟаҵара азыҳәан атехника аганахьала усҟан иҟаз атехнологиақәа урҭ ирылшомызт аҟынтәи, ахәԥса аҭахны агьины, насгьы иара атехника аганахьалагьы иуадаҩны ирыԥхьаӡон ус еиԥш аҟаҵара. Убри аҟынтәи ари аус ус аганахь инханы иҟан. Абыржәы Анцәа иџьшьаны, иара ҳааины ҳнадгылеит. Иахьарнахыс уи адырраҭара мацара акәымкәаны, адырраҭарақәа зегьы, Аԥсуа радио иҟанаҵо аефир зегьы иазыӡырҩуа рхыԥхьаӡара еизҳалоит, уи агәра ҳгоит. Иааидкыланы Аԥсуа радио иамоу анырра ахыԥша иҵегьы иӷәӷәахоит. Уи иаразнак мышкала изыҟалом, аха хәыҷы-хәыҷла азыӡырҩцәа раудиториа акыр ирацәахап ҳәа ҳгәыӷуеит. Ари қәҿиароуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит Аԥсуа радио аусзуҩцәа рзыҳәан. Арҿыцрақәа аҭахижьҭеи крааҵуан, аха абыржәы иаҳа иласхо иалагеит арадио хада Адгәыр Гәынба ибзоурала. Уи есымша аҿыц дашьҭоуп. Насгьы аколлектив аҿы иҟоуп ивагылаша, урҭгьы арадио рҿыцра иазыхиоуп, убри аҟынтәи иааидгылан абас ирласны абри аҩаӡараҿы иааит. Ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Аԥсуа радио аредактор хада Адгәыр Гәынба излазгәеиҭаз ала, ԥхьаҟа гәҭакыс ирымоуп амобилтә хархәагақәа рызгьы адҵа аҟаҵара. Амобилтә хархәагақәа рҿы Аԥсуа радио априложение аҟаҵара, уи нас ҳаԥхьаҟа ишьҭоу усуп. Убригьы азыӡырҩ дарманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳараӡакгьы даҽазныкгьы иазгәаҭатәу аҿар, иахьа урҭ роуп иаҳараӡак нас амобилтә хархәагақәа иаҳа ахшыҩзышьҭра рызҭо, аинтернет рызҭо, уажәы ақәратә, абжьаратә ақәра иаҵанакуагьы ҳәара аҭахума, урҭгьы рхы иадырхәоит, аха аԥсуа ҿар, аԥсуа зыӡырҩцәа, аԥсуа милаҭтә радио радыԥхьалара хықәкыс иамоуп абри иҟаҳҵаз алагала ҿыц. Аԥсуа телерадиоеилахәыра анапхгара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, хаҭала Агрба Ирина Шьоҭа-иԥҳа, абри арадио иадҳәалоу зҵаарак аҟны дацәхьаҵны иҟамлаӡацт, иахьа уажәраанӡа даараӡа ацхыраара сылҭоит, лара илыбзоуроуп уҳәар ҟалоит иахьа абри иҟалаз усгьы. Ажәабжьқәа, еиуеиԥшым адырраҭарақәеи арубрикақәеи аус рыдырулоит апрофессионалцәа ргәыԥ. Ԥхьаҟа гәҭакыс ирымоуп иҿыцу, аинтерес зҵоу апроектқәа раԥҵара. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.